La place royale ou l'amoureux extravagant, comédie de Pierre Corneille, 1637. Acteurs: Alidor, amant d'Angélique; Cléandre, ami d'Alidor; Doraste, amoureux d'Angélique; Lysis, amoureux de Phyllis; Angélique, maîtresse d'Alidor et de Doraste; Phyllis, sœur de Doraste; Polymace, domestique d'Alidor; Lycante, domestique de Doraste. La scène est à Paris, dans la place royale. Acte 1, scène première, Angélique, Phyllis. Angélique. Ton frère, je l'avoue, a beaucoup de mérite, mais souffre qu'envers lui cet éloge m'acquitte, et ne m'entretient plus des feux qu'il a pour moi. Phyllis. C'est me vouloir prescrire une trop dure loi. Puis-je, sans étouffer la voix de la nature, dénier mon secours aux tourments qu'il endure? Quoi? Tu m'aimes, il meurt, et tu peux le guérir, et sans t'importuner je le verrai périr? Ne me diras-tu point que j'ai tort de le plaindre? Angélique. C'est un mal bien léger qu'un feu qu'on peut éteindre. Phyllis. Je sais qu'il le devrait, mais avec tant d'appât, le moyen qu'il te voit et ne t'adore pas, ses yeux ne souffrent point que son cœur soit de glace, on ne pourrait aussi m'y résoudre en sa place, et tes regards sur moi, plus forts que tes mépris, te sauraient conserver ce que tu m'aurais pris. Angélique. S'il veut garder encore cette humeur obstinée, je puis bien m'empêcher d'en être importuné. Feindre un peu de migraine, ou me faire receler, c'est un moyen bien court de ne lui plus parler. Mais ce qui m'en déplaît et qui me désespère, c'est de perdre la sœur pour éviter le frère, et me violenter à fuir ton entretien, puisque te voir encore, c'est m'exposer au sien. Du moins, s'il faut quitter cette douce pratique, ne mets point en oubli l'amitié d'Angélique, et crois que ses effets auront leur premier cours, aussitôt que ton frère aura d'autres amours. Phyllis. Tu vis d'un air étrange et presque insupportable. Angélique. Que toi-même pourtant dois trouver équitable, mais la raison sur toi ne saurait l'emporter. Dans l'intérêt d'un frère, on ne peut l'écouter. Phyllis. Et par quelle raison négliger son martyr? Angélique. Vois-tu, j'aime Alidor, et c'est assez te dire. Le reste des mortels pourrait m'offrir des vœux, je suis aveugle, sourde, insensible pour eux. La pitié de leurs mots ne peut toucher mon âme que par des sentiments dérobés à ma flamme. On ne doit point avoir des amants par quartier. Alidor a mon cœur, et l'aura tout entier. En aimer deux, c'est être à tous deux infidèles. Phyllis. Qu'Alidor seul te rende à tout autre cruel, c'est avoir pour le reste un cœur trop endurci. Angélique. Pour aimer comme il faut aimer ainsi. Phyllis. Dans l'obstination où je te vois réduite, j'admire ton amour et ris de ta conduite. C'est à qui voudra de ta fidélité. Je ne me pique point de cette vanité. Et l'exemple d'autrui m'a trop fait reconnaître qu'au lieu d'un serviteur, c'est accepter un maître. Quand on n'en souffre qu'un, qu'on ne pense qu'à lui, tous autres entretiens nous donnent de l'ennui. Il nous faut de tout point vivre à sa fantaisie, souffrir de son humeur, craindre sa jalousie, et de peur que le temps n'emporte ses ferveurs, le combler chaque jour de nouvelles faveurs. Notre âme, s'il s'éloigne, est chagrine, abattue. Sa mort nous désespère, et son change nous tue. Et de quelque douceur que nos feux soient suivis, on dispose de nous sans prendre notre avis. C'est rarement qu'un père à nos goûts s'accommode, et l'or juge quel fruit on a de ta méthode. Pour moi, j'aime un chacun, et sans rien négliger, le premier qui m'en compte a de quoi m'engager. Ainsi, tout contribue à ma bonne fortune. Tout le monde me plaît, et rien ne m'importune. De 1000 que j'en rends l'un de l'autre jaloux, mon cœur n'est pas à un, et se promet à tout. Ainsi, tous à l'envie s'efforcent à me plaire. Tous vivent d'espérance et briguent leur salaire. L'éloignement d'aucun ne saurait m'affliger. 1000 encore présents m'empêchent d'y songer. Je n'en crains point la mort, je n'en crains point le change. Un monde m'en console aussitôt ou m'en venge. Le moyen que de temps est de si différent, quelqu'un n'ait assez d'heures pour plaire à mes parents? Et si quelqu'un connu m'obtient d'eux pour maîtresse, ne crois pas que j'en tombe en profonde tristesse. Il aura quelques traits de temps que je chéris, et je puis avec joie accepter tout mari. Angélique. Voilà fort plaisamment tailler cette matière, et donner à ta langue une libre carrière. Ce grand flux de raisons dont tu viens m'attaquer est bon à faire rire et non à pratiquer. Simple, tu ne sais pas ce que c'est que tu blâmes, et ce qu'est de douceur l'union de deux âmes. Tu n'éprouvas jamais de quel contentement se nourrissent les feux des fidèles amants. Qui peut en avoir 1000 en est plus estimé, mais qui les aime tous, de pas un n'est aimé. Elles voient leur amour soudain se dissiper. Qui veut tout retenir, laisse tout échapper. Phyllis. Défais-toi de tes fausses maximes, ou si ces vieux abus te semblent légitimes, si le seul Alidor te plaît dessous les cieux, conserve-lui ton cœur, mais partage tes yeux. De mon frère, par là, soulège un peu les plaies, accorde un faux remède à des douleurs si vraies. Fin,
Déguise avec lui, trompe-le par pitié, ou du moins par vengeance et par inimitié. Angélique. Le beau prix qu'il aurait de m'avoir tant chéri si je ne le payais que d'une tromperie. Pour salaire, des mots qu'il endure en m'aimant. Il aura qu'avec lui je vivrai franchement. Phyllis. Franchement, c'est-à-dire avec mille rudesses, le mépriser, le fuir, et par quelques adresses qu'il tâche d'adoucir. Quoi? Me quitter ainsi? Et sans me dire adieu? Le sujet? Scène 2, d'Horaste, Phyllis. D'Horaste. Le voici. Ma sœur ne cherche plus une chose trouvée. Sa fuite n'est l'effet que de mon arrivée. Ma présence la chasse, et son muet départ a presque devancé son dédaigneux regard. Phyllis. Juge par là quel fruit produit mon entremise. Je m'acquitte des mieux de la charge commise. Je te fais plus parfait 1000 fois que tu n'es. Ton feu ne peut aller au point où je le mets. J'invente des raisons à combattre sa haine. Je blâme, flatte, prie, et perds toujours ma peine. En grand péril d'y perdre encore son amitié, et d'être en tes malheurs avec toi de moitié. D'Horaste. Ah, tu ris de mes mots. Phyllis. Que veux-tu que je fasse? Ris des miens si jamais tu me vois en ta place. Que serviraient mes pleurs? Veux-tu qu'à tes tourments j'ajoute la pitié de mes ressentiments? Après 1000 mépris qu'a reçu ta folie, tu n'es que trop chargé de ta mélancolie. Si j'y joignais la mienne, elle t'accablerait, et de mon déplaisir le tien redoublerait. Contraindre mon humeur me serait un supplice qui me rendrait moins propre à te faire service. Vois-tu, par tout moyen je te veux soulager, mais j'ai bien plus d'esprit que de m'en affliger. Il n'est point de douleur si forte en un courage qui ne perde sa force auprès de mon visage. C'est toujours de tes mots autant de rabattus. Confesse, ont-ils encore le pouvoir qu'ils ont eu? Ne sens-tu point déjà ton âme un peu plus gaie? D'Horaste. Tu me forces à rire en dépit que j'en ai. Je souffre tout de toi, mais à condition d'employer tous tes soins à mon affection. Dis-moi par quelle ruse il faut Phyllis. Rentrons, mon frère, un de mes amants vient, qui pourrait nous distraire. Scène 3. Cléandre. Que je dois bien faire pitié, de souffrir les rigueurs d'un sort si tyrannique. J'aime Alidor, j'aime Angélique, mais l'amour cède à l'amitié, et jamais on n'a vu sous les lois d'une belle d'amant si malheureux, ni d'amis si fidèles. Ma bouche ignore mes désirs, et de peur de se voir trahi par imprudence, mon cœur n'a point de confidence. Avec mes yeux ni mes soupirs, tous mes vœux sont muets, et l'ardeur de ma flamme s'enferme tout entière au-dedans de mon âme. Je feins d'aimer en d'autres lieux, et pour en quelque sorte alléger mon supplice, je porte du moins mon service à celle qu'elle aime le mieux. Phyllis, à qui j'en compte, a beau faire la fine, son plus charmant appât, c'est d'être sa voisine. Esclave d'un œil si puissant, jusque-là seulement me laisse aller ma chaîne. Trop récompensé dans ma peine, d'un de ses regards en passant, je n'en veux à Phyllis que pour voir Angélique, et mon feu, qui vient d'elle, auprès d'elle s'explique. Ami mieux aimé 1000 fois, faut-il pour m'accabler de douleurs infinies que nos volontés soient unies jusqu'à faire le même choix? Viens quereller mon cœur, puisqu'en son peu d'espace, ta maîtresse après toi peut trouver quelque place. Mais plutôt, vois te préférer à celle que le tien préfère à tout le monde, et ton amitié sans seconde n'aura plus de quoi murmurer. Ainsi, je veux punir ma flamme déloyale. Ainsi... Scène 4. Alidor, Cléandre. Alidor. Te rencontrer dans la place royale, solitaire et si près de ta douce prison, montre bien que Phyllis n'est pas à la maison. Cléandre. Mais voir de ce côté ta démarche avancée montre bien qu'Angélique est fort dans ta pensée. Alidor. Hélas, c'est mon malheur. Son objet trop charmant, quoi que je puisse faire, y règne absolument. Cléandre. De ce pouvoir peut-être elle use en inhumaine? Alidor. Rien moins, et c'est par là que redouble ma peine. Ce n'est quand même en trop qu'elle me fait mourir. Un moment de froideur, et je pourrais guérir. Une mauvaise œillade, un peu de jalousie, et j'en aurais soudain passé ma fantaisie. Mais las, elle est parfaite, et sa perfection n'approche point encore de son affection. Point de refus pour moi, point d'heures inégales, accablée de faveur à mon repos fatal, sitôt qu'elle voit jour à d'innocents plaisirs, je vois qu'elle devine et prévient mes désirs. Et si j'ai des rivaux, sa dédaigneuse vue les désespère autant que son ardeur me tue. Cléandre. Vit-on jamais amant de la sorte enflammé qui se tint malheureux pour être trop aimé? Alidor. Comptes-tu mon esprit entre les ordinaires? Penses-tu qu'il s'arrête aux sentiments vulgaires? Les règles que je suis ont un air tout divers. Je veux la liberté dans le milieu des fers. Il ne faut point servir d'objet qui nous possède. Il ne faut point nourrir d'amour qui ne nous cède. Je le hais s'il me force.
Et quand j'aime, je veux que de ma volonté dépendent tous mes vœux. Que mon feu m'obéisse au lieu de me contraindre, que je puisse, à mon gré, l'enflammer et l'éteindre, et toujours en état de disposer de moi, donner quand il me plaît et retirer ma foi. Pour vivre de la sorte, Angélique est trop belle, mes pensées ne sauraient m'entretenir que d'elle. Je sens de ses regards mes plaisirs se borner, mes pas d'autre côté n'oseraient se tourner, et de tous mes soucis la liberté bannie me soumet en esclave à trop de tyrannie. J'ai honte de souffrir les maux dont je me plains, et d'éprouver ses yeux plus forts que mes desseins. Je n'ai que trop langui sous de si rudes gênes, à tel prix que ce soit, il faut rompre mes chaînes, de crainte qu'un hymen, m'en ôtant le pouvoir, fit d'un amour par force un amour par devoir. Cléandre. Crains-tu de posséder un objet qui te charme? Alidor. Ne parle point d'un nœud dont le seul nom m'alarme. J'idolâtre Angélique. Elle est belle aujourd'hui, mais sa beauté peut-elle autant durer que lui? Et pour peu qu'elle dure, aucun me peut-il dire si je pourrais l'aimer jusqu'à ce qu'elle expire? Du temps qui change tout, les révolutions ne changent-elles pas nos résolutions? Est-ce une humeur égale et ferme que la nôtre? N'a-t-on point d'autre goût en un âge qu'en l'autre? Juge alors le tourment que c'est d'être attaché et de ne pouvoir rompre un si fâcheux marché. Cependant, Angélique, à force de me plaire, me flatte doucement de l'espoir du contraire, et si, d'autre façon, je ne me sais garder, je sens que ses attraits m'en vont persuader. Mais, puisque son amour me donne tant de peine, je la veux offenser pour acquérir sa haine, et mériter enfin un doux commandement qui prononce l'arrêt de mon bannissement. Ce remède est cruel, mais pourtant nécessaire. Puisqu'elle me plaît trop, il me faut lui déplaire. Tant que j'aurai chez elle encore le moindre accès, mes desseins de guérir n'auront point de succès. Cléandre. Étrange humeur d'amant. Alidor. Étrange mais utile. Je me procure un mal pour en éviter 1000. Cléandre. Tu ne prévois donc pas ce qui t'attend de maux quand un rival aura le fruit de tes travaux? Pour se venger de toi, cette belle offensée, sous les lois d'un mari, sera bientôt passée. Et lors, que de soupirs et de pleurs répandus ne te rendront aucun de tant de bien perdu? Alidor. Dis mieux que pour rentrer dans mon indifférence, je perdrai mon amour avec mon espérance, et qui trouvant alors sujet d'aversion, ma liberté naîtra de ma punition. Cléandre. Après cette assurance, ami, je me déclare amoureux, dès longtemps, d'une beauté si rare. Toi seul de la servir me pouvais empêcher, et je n'aimais Phyllis que pour m'en approcher. Souffre donc, maintenant, que pour mon allégeance, je prenne, si je puis, le temps de sa vengeance, que des ressentiments qu'elle aura contre toi, je tire un avantage en lui portant ma foi, et que cette colère en son âme conçue puisse de mes désirs faciliter l'issue. Alidor. Si ce joug inhumain, ce passage trompeur, ce supplice éternel ne te fait point de peur, à moi ne tiendra pas que la beauté que j'aime ne me quitte bientôt pour un autre moi-même. Tu portes en bon lieu tes désirs amoureux, mais songe que l'hymen fait bien des malheureux. Cléandre. J'en veux bien faire essai, mais d'ailleurs, quand j'y pense, peut-être seulement le nom d'époux t'offense, et tu voudrais qu'un autre... Alidor. Ami, que me dis-tu? Connais mieux Angélique en sa haute vertu, et sache qu'une fille a beau toucher mon âme, je ne la connais plus dès lors qu'elle est femme. De 1000 qu'autrefois tu m'as vu caresser, en pas une un mari pouvait-il s'offenser? J'évite l'apparence autant comme le crime, je fuis un compliment qui semble illégitime, et le jeu m'en déplaît quand on fait à tout coup causer un médisant et rêver à un jaloux. Encore que dans mon feu mon cœur ne s'intéresse, je veux pouvoir prétendre où ma bouche l'adresse, et garder, si je puis, parmi ces fictions, un renom aussi pur que mes intentions. Ami, soupçon à part, et sans plus de réplique, si tu veux en ma place être aimé d'Angélique, allons tous de ce pas, ensemble imaginer les moyens de la perdre et de te la donner, et quelle invention sera la plus aisée? Cléandre. Allons, ce que j'ai dit n'était que par risée. Acte 2. Scène première, Angélique, Polymace. Angélique. De cette trahison ton maître est donc l'auteur? Polymace. Assez imprudemment il m'en fait le porteur. Comme il se rend par là digne qu'on le prévienne, je veux bien en faire une en haine de la sienne, et mon devoir, malpropre à de si lâches coups, manque aussitôt vers lui que son amour vers vous. Angélique. Contre ce que je vois, le mien encore s'obstine. Qu'Alidor ait écrit cette lettre à Clarine, et qu'ainsi, d'Angélique, il se voulut jouer? Polymace. Il n'aura pas le front de le désavouer. Opposez-lui ses traits, battez-le de ses armes. Pour s'en pouvoir défendre, il lui faudrait des charmes, mais surtout, cachez-lui ce que je fais pour vous, et ne m'exposez point aux traits de son courroux, que je vous puisse encore trahir son artifice, et pour mieux vous servir, rester à son service. Angélique. Rien ne m'échappera qui te puisse toucher. Je sais ce qu'il faut dire et ce qu'il faut cacher.
Polymace. Feignez d'avoir reçu ce billet de Clarine, et que... Angélique. Ne m'instruis point, et va qu'il ne devine. Polymace. Mais, Angélique, ne réplique plus, et va-t'en. Polymace. J'obéis. Angélique. Mais feu, il est donc vrai que l'on vous a trahi, et ceux dont Alidor montrait son âme atteinte ne sont plus que fumée ou n'étaient qu'une feinte. Que la foi des amants est un gage pipeur, que leurs serments sont vains et notre espoir trompeur, qu'on est peu dans le cœur pour être dans leur bouche, et que malaisément on sait ce qui les touche. Mais voici l'infidèle. Ah, qu'il se contraint bien. Scène 2. Alidor, Angélique. Alidor. Puis-je avoir un moment de ton cher entretien ? Mais j'appelle un moment de même qu'une année passe entre deux amants pour moins qu'une journée. Angélique. Avec de tels discours oses-tu m'aborder, perfide, et sans rougir peux-tu me regarder ? As-tu cru que le ciel consentit à ma perte, jusqu'à souffrir encore ta lâcheté couverte ? Apprends, perfide, apprends que je suis hors d'erreur, tes yeux ne me sont plus que des objets d'horreur, je ne suis plus charmé, et mon âme plus saine n'eut jamais tant d'amour qu'elle a pour toi de haine. Alidor. Voilà me recevoir avec des compliments qui seraient pour tout autre un peu moins que charmants. Quel en est le sujet ? Angélique. Le sujet ? Lis, parjure, et puis accuse-moi de te faire une injure. Alidor lit la lettre entre les mains d'Angélique. Clarine, je suis tout à vous, ma liberté vous rend les armes. Angélique n'a point de charme pour me défendre de vos coups, ce n'est qu'une idole mouvante, ses yeux sont sans vigueur, sa bouche sans appât, alors que je l'aimais, je ne la connus pas, et de quelques attraits que ce monde vous vante, vous devez mes affections autant à ses défauts qu'à vos perfections. Angélique. Eh bien, ta trahison est-elle en évidence ? Alidor. Est-ce là tant de quoi ? Angélique. Tant de quoi ? L'impudence. Après 1000 serments, il me manque de foi, et me demande encore si c'est là tant de quoi. Change, si tu le veux, je n'y perds qu'un volage, mais, en m'abandonnant, laisse en paix mon visage. Oublie avec ta foi ce que j'ai de défaut, n'établis point tes feux sur le peu que je vaux. Fais que sans m'y mêler ton compliment s'explique, et ne le grossis point du mépris d'Angélique. Alidor. 2 mots de vérité vous mettent bien au champ. Angélique. Ciel, tu ne punis point des hommes si méchants. Ce traître vit encore, il me voit, il respire, il m'affronte, il l'avoue, il rit quand je soupire. Alidor. Vraiment, le ciel a tort de ne vous pas donner, lorsque vous tempêtez sa foudre à gouverner. Il devrait avec vous être d'intelligence, le digne et grand objet d'une haute vengeance. Vous traitez du papier avec trop de rigueur. Angélique. Que n'en puis-je autant faire à ton perfide cœur ? Alidor. Qui ne vous flatte point puissamment vous irrite. Pour dire franchement votre peu de mérite, commettons des forfaits si grands et si nouveaux qu'on doive tout à l'heure être mis en morceaux. Si ce crime autrement ne se saurait remettre, il lui présente aux yeux un miroir qu'elle porte pendu à sa ceinture. Cassez, ceci vous dit encore pique ma lettre. Angélique. S'il me dit mes défauts, autant ou plus que toi, déloyal pour le moins, il n'en dit rien qu'à moi. C'est dedans son cristal que je les étudie. Mais après, il s'en tait. Et moi, j'y remédie. Il m'en donne un avis, sans me les reprocher, et me les découvrant, il m'aide à les cacher. Alidor. Vous êtes en colère et vous dites des pointes. Ne présumiez-vous point que j'irai, à mains jointes, les yeux enflés de pleurs et le cœur de soupirs, vous faire offre à genoux de 1000 repentirs ? Que vous êtes à plaindre, étant si fort déçu. Angélique. Insolent. Ôte-toi pour jamais de ma vue. Alidor. Me défendre vos yeux après mon changement, appelez-vous cela du nom de châtiment ? Ce n'est que me bannir du lieu de mon supplice, et ce commandement est si plein de justice que, bien que je renonce à vivre sous vos lois, je vais vous obéir, pour la dernière fois. Scène 3. Angélique. Commandement honteux, où ton obéissance n'est qu'un signe trop clair de mon peu de puissance, où ton bannissement a pour toi des appâts, et me devient cruel de ne te l'être pas. À quoi se résoudra désormais ma colère si ta punition te tient lieu de salaire ? Que mon pouvoir me nuit, et qu'il m'est cher vendu. Voilà ce que me vaut d'avoir trop attendu. Je devais prévenir ton outrageux caprice. Mon bonheur dépendait de te faire injustice. Je chasse un fugitif avec trop de raison, et lui donne les champs quand il rompt sa prison. Ah, que n'ai-je eu des bras à suivre mon courage ! Qu'il m'eût bien autrement réparé cet outrage, que j'eusse retranché de ses propos railleurs, le traître n'eût jamais porté son cœur ailleurs. Puisqu'il m'était donné, je m'en fusse saisi, et sans prendre conseil que de ma jalousie, puisqu'un autre portrait en efface le mien, s'encourt et chasser ce voleur de mon bien. Vains projets, vains discours, vaine et fausse allégeance, et mes bras et son cœur manquent à ma vengeance.
Ciel, qui m'envoie donner de si justes projets, donne-m'en des moyens, donne-m'en des objets. Où dois-je m'adresser? Qui doit porter sa peine? Qui doit, à son défaut, m'éprouver, inhumaine? De mille désespoirs, mon cœur est assailli. Je suis seul puni, et je n'ai point failli. Mais j'ose faire au ciel une injuste querelle. Je n'ai que trop failli d'aimer un infidèle, de recevoir un traître, un ingrat sous ma loi, et trouver du mérite sans qui manquait de foi. Ciel, encore une fois écoute mon envie, ôte-m'en la mémoire, ou le prive de vie, fais que de mon esprit je puisse le bannir, ou ne l'avoir que mort dedans mon souvenir, que je m'anime en vain contre un objet aimable, tout criminel qu'il est, il me semble adorable, et mes souhaits qu'étouffe un soudain repentir, en demandant sa mort n'y saurait consentir. Restes impertinents d'une flamme insensée, ennemis de mon heurt, sortez de ma pensée. Ou si vous m'en peignez encore quelques traits, laissez-la ses vertus, peignez-moi ses forfaits. Scène 4. Angélique. Le croirais-tu, Phyllis? Alidor m'abandonne. Phyllis. Pourquoi non? Je n'y vois rien du tout qui m'étonne. Rien qui ne soit possible et de plus fort commun. La constance est un bien qu'on ne voit en pas un. Tout change sous les cieux, mais partout bon remède. Angélique. Le ciel n'en a point fait au mal qui me possède. Phyllis. Choisis de mes amants sont affligés si fort, et n'appréhende pas de me faire grand tort. J'en pourrais au besoin fournir toute la ville, qu'il m'en demeurerait encore plus de 2000. Angélique. Tu me ferais mourir avec de tels propos. Ah, laisse-moi plutôt soupirer en repos, ma sœur. Phyllis. Plutôt bon Dieu que tu voulus l'être. Angélique. Et quoi? Tu ris encore? C'est bien faire paraître, Phyllis, que je ne saurais point voir d'un visage affligé ta cruauté punie et mon frère vengé. Après tout, je connais quelle est ta maladie. Tu vois comme Alidor est plein de perfidie. Mais je mets dans 2 jours ma tête à l'abandon, au cas qu'un repentir n'obtienne son pardon. Angélique. Après que cet ingrat ne me quitte pour Clarine? Phyllis. De le garder longtemps, elle n'a pas la mine, et j'estime si peu ses nouvelles amours que je te plaige encore son retour dans 2 jours. Et lors, ne pense pas, quoi que tu te proposes, que de tes volontés devant lui tu disposes. Prépare tes dédains, arme-toi de rigueur, une larme, un soupir te percera le cœur, et je serai ravi alors de voir vos flammes brûler mieux que devant et rejoindre vos âmes. Mais j'en crains un succès à ta confusion, qui change une fois, change à toute occasion. Et nous verrons toujours, si Dieu le laisse vivre, un change, un repentir, un pardon s'entresuivre. Ce dernier est souvent l'amorce d'un forfait, et l'on cesse de craindre un courroux sans effet. Angélique. Sa faute a trop d'excès pour être rémissible, ma sœur. Je ne suis pas de la sorte insensible. Et si je présumais que mon trop de bonté pût jamais se résoudre à cette lâcheté, qu'un si honteux pardon pût suivre cette offense, j'en préviendrais le coup, m'en ôtant la puissance. Adieu. Dans la colère où je suis aujourd'hui, j'accepterais plutôt un barbare que lui. Scène 5. Phyllis, Doraste. Phyllis. Elle frappe à sa porte, et Doraste sort. Il faut donc se hâter qu'elle ne refroidisse, frère. Quelqu'un connu t'a fait un bon office. Il ne tiendra qu'à toi d'être un second Médor. On n'a fait qu'Angélique, Doraste. Eh bien, Phyllis, est Alidor. Doraste. Elle est Alidor. Angélique. Phyllis. Angélique. Doraste. D'où lui vient cette humeur? Qui les a mis en pique? Phyllis. Si tu prends bien ton temps, il y fait bon pour toi. Va, ne t'amuse point à savoir le pourquoi. Parle au père d'abord, tu sais qu'il te souhaite, et s'il ne s'en dédie, tiens l'affaire pour faite. Doraste. Bien qu'un si bon avis ne soit à mépriser, je crains... Phyllis. L'Isis m'aborde, et tu me veux causer? Entre chez Angélique et pousse ta fortune. Quand je vois un amant, un frère m'importune. Scène 6. L'Isis, Phyllis. L'Isis. Comme vous le chassez, Phyllis. Qu'eût-il fait avec nous? Mon entretien sans lui te semblera plus doux. Tu pourras t'expliquer avec moins de contraintes. Me conter de quel feu tu te sens l'âme atteinte, et ce que tu croiras propre à te soulager. Regarde maintenant si je sais t'obliger. L'Isis. Cette obligation serait bien plus extrême si vous vouliez traiter tous mes rivaux de même, et vous feriez bien plus pour mon contentement de souffrir avec vous 20 frères qu'un amant. Phyllis. Nous sommes donc l'Isis d'une humeur bien contraire. J'y souffrerais plutôt 50 amants qu'un frère. Et puisque nos esprits ont si peu de rapport, je m'étonne comment nous nous aimons si fort. L'Isis. Vous êtes ma maîtresse, et mes flammes discrètes doivent un tel respect aux lois que vous me faites, que, pour leur obéir, mes sentiments domptés n'osent plus se régler que sur vos volontés. Phyllis. Cléandre va pour entrer chez Angélique.
J'aime des serviteurs qui, pour une maîtresse, souffrent ce qui leur nuit, aiment ce qui les blesse. Si tu vois quelque jour tes feux récompensés, souviens-toi... Qu'est-ce ceci? Cléandre, vous passez? Scène 7, Cléandre, Phyllis, Lysis. Cléandre. Il me faut bien passer puisque la place est prise. Phyllis. Venez, cette raison est de mauvaise mine. D'un million d'amants je puis flatter les vœux, et n'aurais pas l'esprit d'en entretenir deux. Sortez de cette erreur, et souffrant ce partage, ne faites pas ici l'entendu davantage. Cléandre. Le moyen que je sois insensible à ce point? Phyllis. Quoi? Pour l'entretenir, ne vous aimais-je point? Cléandre. Encore que votre ardeur à la mienne réponde, je ne veux plus d'un bien commun à tout le monde. Phyllis. Si vous nommez ma flamme un bien commun à tout, je n'aime pour le moins personne plus que vous. Cela vous doit suffire. Cléandre. Oui bien, à des volages qui peuvent en un jour adorer sans visage. Mais ceux dont un objet possède tous les soins, se donnant tout entier, n'en méritent pas moins. Phyllis. De vrai, si vous valiez beaucoup plus que les autres, je devrais dédaigner leurs vœux auprès des vôtres. Mais 1000 aussi bien faits ne sont pas mieux traités, et ne murmurent point contre mes volontés. Est-ce à moi, s'il vous plaît, de vivre à votre mode? Votre amour en ce cas serait fort incommode. Loin de la recevoir, vous me feriez la loi. Qui m'aime de la sorte, il s'aime, et non pas moi. Lysis. Persiste en ton humeur, je te prie, et conseille à tous nos concurrents d'en prendre une pareille. Cléandre. Tu seras bientôt seul s'ils veulent m'imiter. Phyllis. Quoi donc? C'est tout de bon que tu me veux quitter? Tu ne dis mot rêveur, et pour toute réplique, tu tournes tes regards du côté d'Angélique. Est-elle donc l'objet de tes légèretés? Veux-tu faire d'un coup 2 infidélités, et que dans mon offense Alidor s'intéresse? Cléandre, c'est assez de trahir ta maîtresse. Dans ta nouvelle flamme, épargne tes amis, et ne l'adresse point en lieu qui soit permis. Cléandre. De la part d'Alidor, je vais voir cette belle. Laisse-moi, avec lui, démêler la querelle, et ne t'informe point de mes intentions. Phyllis. Puisqu'il me faut résoudre en mes afflictions, et que pour te garder j'ai trop peu de mérite, du moins, avant l'adieu, demeurons quitte à quitte. Que ce que j'ai du tien, je te le rends ici. Tu m'as offert des vœux, que je t'en offre aussi. Et faisons entre nous toutes choses égales. Lysis. Et moi, durant ce temps, je garderai les balles? Phyllis. Je te donne congé d'1 heure si tu veux. Lysis. Je l'accepte, au hasard de le prendre pour 2. Phyllis. Pour 2, pour 4, soit. Ne crains pas qu'il m'ennuie. Scène 8. Phyllis. Mais je ne consens pas cependant qu'on me fuit. Tu perds tant détaché si tu n'as mon congé. Inhumain, est-ce ainsi que je t'ai négligé? Quand tu m'offrais des vœux, prenais-je ainsi la fuite, et rends-tu l'appareil à ma juste poursuite? Avec tant de douceur tu te vis écouter, et tu tournes le dos quand je t'en veux compter? Cléandre. Va te jouer d'un autre avec tes railleries. J'ai l'oreille mal faite à ces galanteries. Ou cesse de m'aimer, ou n'aime plus que moi. Phyllis. Je ne t'impose pas une si dure loi. Avec moi, si tu veux, aime toute la terre, sans craindre que jamais je t'en fasse la guerre. Je reconnais assez mes imperfections, et, quelque part que j'ai en tes affections, c'est encore trop pour moi. Seulement ne rejette la parfaite amitié d'une fille imparfaite. Cléandre. Qui te rend obstiné à me persécuter? Phyllis. Qui te rend si cruel que de me rebuter? Cléandre. Il faut que de tes mains un adieu me délivre. Phyllis. Si tu sais t'en aller, je saurai bien te suivre. Et quelque occasion qui t'amène en ces lieux, tu ne lui diras pas grand secret à mes yeux. Je suis plus incommode encore qu'il ne te semble. Parlons plutôt à corps, et composons ensemble. Hier, un peintre excellent m'apporta mon portrait. Tandis qu'il t'en demeure encore quelques traits, qu'encore tu me connais, et que de ta pensée mon image n'est pas tout à fait effacée, ne m'en refuse point ton petit jugement. Cléandre. Je le tiens pour bien fait. Phyllis. Plains-tu tant un moment? Et m'attachant à toi si je te désespère, à ce prix trouves-tu ta liberté trop chère? Cléandre. Allons, puisqu'autrement je ne te puis quitter, à tel prix que ce soit, il me faut racheter. Acte 3, scène première. Cléandre. En ce point il ressemble à ton humeur volage, qu'il reçoit tout le monde avec même visage, mais d'ailleurs ce portrait ne te ressemble pas, en ce qu'il ne dit mot et ne suit point mes pas. Phyllis. En quoi que désormais ma présence te nuise, la civilité veut que je te reconduise. Cléandre. Mais enfin quelques bornes à ta civilité, et, suivant notre accord, me laisse en liberté. Scène 2. D'Horaste. Tout est gagné, ma sœur, la belle m'est acquise, jamais occasion ne se trouva mieux prise, je possède Angélique. Cléandre. Angélique? D'Horaste. Oui,
Tu peux avertir Alidor du succès de mes vœux, et qu'au sortir du bal, que je donne chez elle, demain un sacré nœud m'unit à cette belle. Dis-lui qu'il s'en console. Adieu, je vais pourvoir à tout ce qu'il me faut préparer pour ce soir. Phyllis. Ce soir, j'ai bien la mine, en dépit de ta glace, d'en trouver là 50 à qui donner ta place. Va-t'en si bon te semble, ou demeure en ces lieux. Je ne t'arrêtais pas ici pour tes beaux yeux, mais jusqu'à maintenant j'ai voulu te distraire, de peur que ton accord interrompît mon frère. Quelque fin que tu sois, tiens-toi pour affiner. Scène 3. Cléandre. Ciel, à tant de malheurs m'aviez-vous destiné? Faut-il que d'un destin si juste que le nôtre, la peine soit pour nous et les fruits pour un autre? Et que notre artifice ait si mal succédé, qu'il me dérobe un bien qu'Alidor m'a cédé? Officieux ami d'un amant déplorable, que tu m'offres en vain cet objet adorable, qu'en vain de m'en saisir ton adresse entreprend, ce que tu m'as donné, Doraste le surprend. Tandis qu'il me supplante, une sœur me cajole. Elle me tient les mains cependant qu'il me vole. On me joue, on me brave, on me tue, on s'en rit. L'un me vante son heurt, l'autre son trait d'esprit. L'un et l'autre à la fois me perd, me désespère. Et je puis épargner ou la sœur, ou le frère. Être sans Angélique et sans ressentiment, avec si peu de cœur, aimer si puissamment. Cléandre, est-ce un forfait que l'ardeur qui te presse? Craignais-tu d'avouer une telle maîtresse? Et cachais-tu l'excès de ton affection par honte, par dépit ou par discrétion? Pouvais-tu désirer occasion plus belle que le nom d'Alidor à venger ta querelle? Si pour tes feux cachés tu n'oses t'émouvoir, laisse leurs intérêts, suis ceux de ton devoir. On supplante Alidor, du moins en apparence, et sans ressentiment tu souffres cette offense. Ton courage est muet, et ton bras endormi. Pour être amant discret, tu parais lâche, ami. C'est trop abandonner ta renommée au blâme, il faut sauver d'un coup ton honneur et ta flamme. Et l'un et l'autre, ici, marchent d'un pas égal. Soutenant un ami, tu t'ôtes un rival. Ne diffère donc plus ce que l'honneur commande, et lui gagne Angélique afin qu'il te la rende. Il faut... Scène 4. Alidor. Eh bien, Cléandre, ai-je su t'obliger? Cléandre. Pour m'avoir obligé que je vais t'affliger. Doraste a pris le temps des dépits d'Angélique. Alidor. Après? Cléandre. Après cela, tu veux que je m'explique? Alidor. Qu'en a-t-il obtenu? Cléandre. Par-delà son espoir, il l'épouse demain, lui donne bal ce soir. Juge par là si mon mal est extrême. Alidor. En es-tu bien certain? Cléandre. J'ai tout su de lui-même. Alidor. Que je serais heureux si je ne t'aimais point. Ton malheur aurait mis mon bonheur à son point. La prison d'Angélique aurait rompu la mienne. Quelque empire sur moi que son visage obtienne, ma passion fut morte avec sa liberté, et trop vain pour souffrir qu'en sa captivité les restes d'un rival m'eussent enchaîné l'âme, les feux de son hymen auraient éteint ma flamme. Pour forcer sa colère à de si doux effets, quels efforts, cher ami, ne me suis-je point fait? Malgré tout mon amour, prendre un orgueil farouche, l'adorer dans le cœur et l'outrager de bouche. J'ai souffert ce supplice, et me suis feint léger, de honte et de dépit, de ne pouvoir changer. Et je vois, près du but où je voulais prétendre, les fruits de mon travail n'être pas pour Cléandre. À ces conditions, mon bonheur me déplaît. Je ne puis être heureux si Cléandre ne l'est. Ce que je t'ai promis ne peut être à personne. Il faut que je périsse ou que je te le donne. J'aurais trop de moyens de te garder ma foi, et malgré les destins, Angélique est à toi. Cléandre. Ne trouble point pour moi le repos de ton âme. Il t'en coûterait trop pour avancer ma flamme, sans que ton amitié fasse un second effort. Voici de qui j'aurai ma maîtresse ou la mort. Si Doraste a du cœur, il faut qu'il la défende, et que l'épée au poing, il la gagne ou la rende. Alidor. Simple par le chemin que tu penses tenir, tu la lui peux ôter, mais non pas l'obtenir. La suite des duels ne fut jamais plaisante. C'était ces jours passés ce que disait Théante. Je veux prendre un moyen, et plus court et plus sûr, et sans aucun péril t'en rendre possesseur. Va-t'en donc, et me laisse auprès de ta maîtresse, de mon reste d'amour, faire jouer l'adresse. Cléandre. Cher ami. Alidor. Va-t'en, dis-je, et par tes compliments, cesse de t'opposer à tes contentements. Désormais, en ces lieux, tu ne fais que me nuire. Cléandre. Je vais donc te laisser ma fortune à conduire. Adieu. Puissais-je avoir les moyens à mon tour de faire autant pour toi que toi pour mon amour? Alidor. Que pour ton amitié je vais souffrir de peine. Déjà presque écharpé, je rentre dans ma chaîne. Il faut encore un coup m'exposant à ses yeux, reprendre de l'amour afin d'en donner mieux. Mais reprendre un amour dont je veux me défaire, qu'est-ce qu'à mes desseins un chemin tout contraire? Allons-y toutefois, puisque je l'ai promis, et que la peine est douce à qui sert ses amis. Scène 5. Angélique dans son cabinet.
Quel malheur partout m'accompagne, qu'un indiscret hymen me venge à mes dépens, que de pleurs en vain je répands, moins pour ce que je perds que pour ce que je gagne. L'un m'est plus doux que l'autre, et j'ai moins de tourments du crime d'Alidor que de son châtiment. Ce traître alluma donc ma flamme. Je puis donc consentir à ces tristes accords. Hélas, par quelques vains efforts que je me fasse jour jusqu'au fond de mon âme, j'y trouve seulement, afin de me punir, le dépit du passé, l'horreur de l'avenir. Scène 6. Alidor s'en va, et Angélique continue. Angélique, voyant Alidor entrer en son cabinet. « Où viens-tu, déloyal? Avec quelle impudence oses-tu redoubler mes maux par ta présence? Qui te donne le front de surprendre mes pleurs? Cherches-tu de la joie à même mes douleurs? Et peux-tu conserver une âme assez hardie pour voir ce qu'à mon cœur coûte ta perfidie? Après que tu m'as fait un insolent aveu de n'avoir plus pour moi ni de foi ni de feu, tu te mets à genoux et tu veux, misérable, que ton fin repentir m'en donne un véritable? Va, va, n'espère rien de tes submissions, porte-les à l'objet de tes affections, ne me présente plus les traits qui m'ont déçu, n'attaque point mon cœur en me blessant la vue. Penses-tu que je sois, après ton changement, ou sans ressouvenir, ou sans ressentiment? S'il te souvient encore de ton brutal caprice, dis-moi, que viens-tu faire au lieu de ton supplice? Garde un exil si cher à tes légèretés. Je ne veux plus savoir de toi mes vérités. Quoi? Tu ne dis mot? Crois-tu que ton silence puisse de tes discours réparer l'insolence? Des pleurs effacent-ils un mépris si cuisant? Et ne t'en dédies-tu, traître, qu'en te taisant? Pour triompher de moi, veux-tu pour toutes armes employer des soupirs et de muettes larmes? Sur notre amour passé, c'est trop te confier. Du moins dis quelque chose à te justifier. Demande le pardon que tes regards m'arrachent. Explique leur discours, dis-moi ce qu'ils me cachent. Que mon courroux est faible, et que leurs traits puissants rendent des criminels aisément innocents. Je n'y puis résister, quelque effort que je fasse. Et de peur de me rendre, il faut quitter la place. Alidor. Quoi? Votre amour renaît, et vous m'abandonnez? C'est bien à me punir quand vous me pardonnez. Je sais ce que j'ai fait, et qu'après tant d'audace, je ne mérite pas de jouir de ma grâce. Mais demeurez du moins, tant que vous ayez su que par un fin mépris votre amour fut déçu. Que je vous fus fidèle en dépit de ma lettre, quand vos mains seulement on la devait remettre, que mon dessein n'allait qu'à voir vos mouvements, et juger de vos feux par vos ressentiments. Dites, quand je la vis entre vos mains remises, changeai-je de couleur? Eus-je quelque surprise? Ma parole plus ferme et mon port assuré ne vous montraient-ils pas un esprit préparé? Que Clarine vous dise, à la première vue, si jamais de mon change elle s'est aperçue, ce mauvais compliment flattait mal ses appas. Il vous faisait outrage et ne l'obligeait pas. Et ces termes piquants, mal conçus pour lui plaire, au lieu de son amour, cherchaient votre colère. Angélique. Cesse de m'éclaircir sur ce triste secret, et te montrant fidèle, il accroît mon regret. Je perds moins si je crois ne perdre qu'un volage, et je ne puis sortir d'erreur qu'à mon dommage. Que me sert de savoir que tes vœux sont constants? Que te sert d'être aimé quand il n'en est plus temps? Alidor. Aussi je ne viens pas pour regagner votre âme. Préférez-moi d'Horaste, et devenez sa femme. Je vous viens, par ma mort, en donner le pouvoir. Moi vivant, votre foi ne le peut recevoir. Elle m'est engagée, et quoi que l'on vous dise, sans crime elle ne peut durer moins que ma vie. Mais voici qui vous rend l'une et l'autre à la fois. Angélique. Ah, ce cruel discours me réduit aux abois. Ma colère a rendu ma perte inévitable, et je déteste en vain ma faute irréparable. Alidor. Si vous avez du cœur, on la peut réparer. Angélique. On nous doit des deux mains pour jamais séparer. Que puis-je à de tels mots appliquer pour remède? Alidor. Ce qu'ordonne l'amour aux âmes qu'il possède. Si vous m'aimez encore, vous saurez dès ce soir rompre les noirs effets d'un juste désespoir. Quittez avec le bal vos malheurs pour me suivre, ou soudain à vos yeux je vais cesser de vivre. Mettrez-vous en ma mort votre contentement? Angélique. Non. Mais que dira-t-on d'un tel emportement? Alidor. Est-ce donc là le prix de vous avoir servi? Il y va de votre heure, il y va de ma vie. Et vous vous arrêtez à ce qu'on en dira. Mais faites désormais tout ce qu'il vous plaira. Puisque vous consentez plutôt à vos supplices qu'à l'unique moyen de payer mes services, ma mort va me venger de votre peu d'amour. Si vous n'êtes à moi, je ne veux plus du jour. Angélique. Retiens ce coup fatal, me voilà résolu. Use sur tout mon cœur de puissance absolue. Puisqu'il est tout à toi, tu peux tout commander. Et contre nos malheurs, j'ose tout hasarder. Cet éclat du dehors n'a rien qui m'embarrasse. Mon honneur seulement te demande une grâce. Accorde à ma pudeur que 2 mots de ta main puissent justifier ma fuite et ton dessein.
que mes parents surpris trouvent ici ce gage qui les rende assurés d'un heureux mariage, et que je sauve ainsi ma réputation par la sincérité de ton intention. Ma faute en sera moindre, et mon trop de constance paraîtra seulement fuir une violence. Enfin, par ce dessein vous me ressuscitez. Agissez pleinement dessus mes volontés. J'avais, pour votre honneur, la même inquiétude, et ne pourrais d'ailleurs qu'avec ingratitude, voyant ce que pour moi votre flamme résout, dénier quelque chose à qui m'accorde tout. Donnez-moi. Sur le champ, je vous veux satisfaire. Angélique. Il vaut mieux que les faits à tantôt se diffèrent. Je manque ici de tout, et j'ai le cœur transi de crainte que quelqu'un ne te découvre ici. Mon dessein généreux fait naître cette crainte. Depuis qu'il est formé, j'en ai senti l'atteinte. Quitte-moi, je te prie, et coule-toi sans bruit. Alidor. Puisque vous le voulez, adieu, jusqu'à minuit. Angélique. Que promets-tu, pauvre aveuglé? À quoi t'engage ici ta folle passion? Et de quelle indiscrétion ne s'accompagne point ton ardeur déréglée? Tu cours à ta ruine, et vas tout hasarder sur la foi d'un amant qui n'en saurait garder. Je me trompe, il n'est point volage, j'ai vu sa fermeté, j'en ai cru ses soupirs, et si je flatte mes désirs, une si douce erreur n'est qu'à mon avantage. Me manqua-t-il de foi, je la lui dois garder, et pour perdre d'Horaste, il faut tout hasarder. Alidor, sortant de la porte d'Angélique et repassant sur le théâtre. Cléandre, elle est à toi, j'ai fléchi son courage, que ne peut l'artifice et le phare du langage. Et si pour un ami ces effets je produis, lorsque j'agis pour moi, qu'est-ce que je ne puis? Scène 7, Phyllis. Alidor à mes yeux sort de chez Angélique, comme s'il y gardait encore quelques pratiques, et même, à son visage, il semble assez content. Aurait-il regagné cet esprit inconstant? Oh, qu'il ferait bon voir que cette humeur volage 2 fois en moins d'1 heure eût changé de courage, que mon frère en tiendrait s'il s'était mis d'accord. Il faut qu'à le savoir, je fasse mon effort. Ce soir, je sonderai les secrets de son âme, et si son entretien ne me trahit sa flamme, j'aurai l'œil de si près dessus ses actions que je m'éclaircirai de ses intentions. Scène 8. Phyllis. Quoi, Lysis? Ta retraite est de peu de durée. Lysis. L'heure de mon congé n'est qu'à peine expirée. Mais, vous voyant ici sans frère et sans amant... Phyllis. N'en présume pas mieux pour ton contentement. Lysis. Et d'où vient ta Phyllis une humeur si nouvelle? Phyllis. Vois-tu, je ne sais quoi me brouille la cervelle. Va, ne me conte rien de ton affection, elle en aurait fort peu de satisfaction. Lysis. Cependant sans parler, il faut que je soupire? Phyllis. Réserve pour le bal ce que tu veux me dire. Lysis. Le bal, où le tient-on? Phyllis. Là-dedans. Lysis. Il suffit. De votre bon avis, je ferai mon profit. Acte 4, scène première. Alidor. L'acte est dans la nuit. Il dit ce vers à Cléandre, et l'ayant fait rentrer avec sa troupe, il continue seul. Attends là de Piécois que je t'en avertisse. Enfin la nuit s'avance, et son voile propice me va faciliter le succès que j'attends pour rendre heureux Cléandre et mes désirs contents. Mon cœur, là de porter un joug si tyrannique, ne sera plus qu'1 heure esclave d'Angélique. Je vais faire un ami possesseur de mon bien. Aussi, dans son bonheur, je rencontre le mien. C'est moins pour l'obliger que pour me satisfaire, moins pour le lui donner qu'afin de m'en défaire. Ce trait paraîtra lâche et plein de trahison, mais cette lâcheté m'ouvrira ma prison. Je veux bien, à ce prix, avoir l'âme traîtresse, et que ma liberté me coûte une maîtresse. Que lui fais-je, après tout, qu'elle n'ait mérité, pour avoir, malgré moi, fait ma captivité? Qu'on ne m'accuse point d'aucune ingratitude, ce n'est que me venger d'1 an de servitude, que rompre mon dessein comme elle a fait le mien, qu'user de mon pouvoir comme elle a fait du sien, et ne lui pas laisser un si grand avantage de suivre son humeur et forcer mon courage. Le forcer. Mais hélas, que mon consentement par un si doux effort fut surpris aisément, quel excès de plaisir goûta mon imprudence avant que réfléchir sur cette violence. Examinant mon feu, qu'est-ce que je ne perds, et qu'il m'est cher vendu de connaître mes fers. Je soupçonne déjà mon dessein d'injustice, et je doute s'il est ou raison ou caprice. Je crains un pire mal après ma guérison, et d'aller au supplice en rompant ma prison. Alidor, tu consens qu'un autre la possède, tu t'exposes sans crainte à des maux sans remède. Ne romps point les effets de son intention, et laisse un libre cours à ton affection. Fais ce beau coup pour toi, suis l'ardeur qui te presse. Mais trahir ton ami, mais trahir ta maîtresse. Je n'en veux obliger pas un à me haïr, et ne sais qui des deux ou servir ou trahir. Quoi? Je balance encore? Je m'arrête? Je doute? Mes résolutions, qui vous met en déroute? Revenez mes desseins, et ne permettez pas qu'on triomphe de vous avec un peu d'appât. En vain pour Angélique, ils prennent la querelle. Cléandre, elle est à toi.
Nous sommes deux contre elle. Ma liberté conspire avec tes ardeurs. Les miennes désormais vont tourner en froideur. Et lassé de souffrir un si rude sevrage, j'ai l'esprit assez fort pour combattre un visage. Ce coup n'est qu'un effet de générosité, et je ne suis honteux que d'en avoir douté. Amour, que ton pouvoir tâche en vain de paraître. Fuis, petit insolent, je veux être le maître. Il ne sera pas dit qu'un homme tel que moi, en dépit qu'il en est, obéisse à ta loi. Je ne me résoudrai jamais à l'hyméner, que d'une volonté franche et déterminée, et celle à qui ses nœuds m'uniront pour jamais m'en sera redevable, et non à ses attraits. Et ma flamme... Scène 2, Alidor, Cléandre. Cléandre. Alidor. Alidor. Qui m'appelle? Cléandre. Cléandre. Alidor. Tu t'avances trop tôt. Cléandre. Je me lasse d'attendre. Alidor. Laisse-moi, cher ami, le soin de t'avertir en quel temps de ce coin il te faudra sortir. Cléandre. Minuit vient de sonner, et par expérience, tu sais comme l'amour est plein d'impatience. Alidor. Va donc tenir tout prêt à faire un si beau coup. Ce que nous attendons ne peut tarder beaucoup. Je livre entre tes mains cette belle maîtresse, sitôt que j'aurai pu lui rendre ta promesse. Sans lumière, et d'ailleurs s'assurant en ma foi, rien ne l'empêchera de la croire de moi. Après, achève seul. Je ne puis sans supplice forcer ici mon bras à te faire service, et mon reste d'amour en cet enlèvement ne peut contribuer que mon consentement. Cléandre. Ami se met assez. Alidor. Va donc là-bas attendre, que je te donne avis du temps qu'il faudra prendre. Cléandre. Encore un mot. Pour de pareils exploits, nous nous ressemblons mal et de taille et de voix. Angélique soudain pourra te reconnaître. Regarde après ses cris si tu serais le maître. Cléandre. Ma main dessus sa bouche, il saura trop pourvoir. Alidor. Ami, séparons-nous, je pense l'entrevoir. Cléandre. Adieu. Fais promptement. Scène 3. Alidor, Angélique. Angélique. Que la nuit est obscure? Alidor n'est pas loin, j'entends quelques murmures. Alidor. De peur d'être connu, je défends à mes gens de paraître en ces lieux avant qu'il en soit temps. Tenez. Angélique. Il lui donne la promesse de Cléandre. Je prends sans lire, et ta foi m'est si claire que je la prends bien moins pour moi que pour mon père. Je la porte à ma chambre, épargnons les discours. Fais avancer tes gens, et dépêche. Alidor. J'y cours. Lorsque de son honneur je lui rends l'assurance, c'est quand je trompe mieux sa crédule espérance. Mais puisqu'au lieu de moi je lui donne un ami, à tout prendre, ce n'est la tromper qu'à demi. Scène 4. Alidor paraît avec Cléandre accompagné d'une troupe, et après lui, après avoir montré Phyllis qu'il croit être Angélique, il se retire en un coin du théâtre, et Cléandre enlève Phyllis et lui met d'abord la main sur la bouche. Phyllis. Angélique! C'est fait, mon frère en a dans l'aile. La voyant échapper, je courais après elle. Mais un maudit galant m'est venu brusquement servir à la traverse un mauvais compliment, et par ses vains discours m'embarrasser de sorte qu'Angélique à son aise a su gagner la porte. Sa perte est assurée, et le traître Alidor la posséda jadis, et la possède encore. Mais jusque à ce point serait-elle imprudente? Il n'en faut point douter. Sa perte est évidente. Le cœur me le disait, le voyant en sortir, et mon frère, dès lors, se devait avertir. Je te trahis, mon frère, et par ma négligence, étant sans y penser de leur intelligence... Scène 5. Alidor. On l'enlève, et mon cœur, surpris d'un vain regret, fait à ma perfide un reproche secret. Il tient pour Angélique, il la suit le rebelle. Parmi mes trahisons, il veut être fidèle. Je le sens malgré moi de nouveaux feux épris, refuser de ma main sa franchise à ce prix, désavouer mon crime, et pour mieux s'en défendre, me demander son bien que je cède à Cléandre. Hélas, qui me prescrit cette brutale loi de payer tant d'amour avec si peu de foi, qu'envers cette beauté ma flamme est inhumaine? Si mon feu la trahit, que lui ferait ma haine? Juge, Alidor, en quelle extrémité là va précipiter ton infidélité? Écoute ses soupirs, considère ses larmes, laisse-toi vaincre enfin à de si fortes armes, et va voir si Cléandre, à qui tu sers d'appui, pourra faire pour toi ce que tu fais pour lui. Mais mon esprit s'égare, et quoi qu'il se figure, faut-il que je me rende à des pleurs en peinture, et qu'Alidor de nuit, plus faible que de jour, redonne à la pitié ce qu'il ôte à l'amour? Ainsi donc mes desseins se tournent en fumée. J'ai d'autre repentir que de l'avoir aimé. Suis-je encore Alidor après ces sentiments? Et ne pourrais-je enfin régler mes mouvements? Vaine compassion des douleurs d'Angélique, qui pense triompher d'un cœur mélancolique, téméraire avorton d'un impuissant remords. Va porter ailleurs tes débiles efforts, après de tels appâts qui ne m'ont su séduire, qui te fait espérer ce qu'ils ont su produire? Pour un méchant soupir que tu m'as dérobé, ne me présume pas tout à fait succomber. Je sais trop maintenir ce que je me propose. En souverain sur moi,
Rien que moi n'en dispose. En vain un peu d'amour me déguise en forfait du bien que je me veux le généreux effet. De nouveau j'y consens. Et prête à l'entreprendre, scène 6, Angélique. Je demande pardon de t'avoir fait attendre, d'autant qu'en l'escalier on faisait quelque bruit et qu'un peu de lumière en effaçait la nuit. Je n'osais avancer de peur d'être aperçu. Allons, tout est-il prêt? Personne ne m'a vu. De grâce, dépêchons, c'est trop perdre de temps, et les moments ici nous sont trop importants. Fuyons vite, et craignons les yeux d'un domestique. Quoi? Tu ne réponds point à la voix d'Angélique? Alidor. Angélique, mes gens vous viennent d'enlever. Qui vous a fait sitôt de leurs mains vous sauver? Quel soudain repentir, quelle crainte de blâme, et quelle ruse enfin vous dérobe à ma flamme? Ne vous suffit-il point de me manquer de foi, sans prendre encore plaisir à vous jouer de moi? Angélique. Que tes gens cette nuit m'aient vu ou saisi, n'ouvre point ton esprit à cette fantaisie. Alidor. Autant que l'ont permis les ombres de la nuit, je l'ai vu de mes yeux. Angélique. Tes yeux t'ont donc séduit, et quelque autre sans doute, après moi descendu, se trouve entre leurs mains dont j'étais attendu. Mais, ingrat, pour toi seul j'abandonne ces lieux, et tu n'accompagnais ma fuite que des yeux. Pour marque d'un amour que je croyais extrême, tu remets ma conduite à d'autres qu'à toi-même. Je suis donc un larcin, indigne de tes mains? Alidor. Quand vous aurez appris le fond de mes desseins, vous n'attribuerez plus, voyant mon innocence, à peu d'affection l'effet de ma prudence. Angélique. Pour ôter tout soupçon et tromper ton rival, tu diras qu'il fallait te montrer dans le bal. Faible ruse. Alidor. Ajoutée, et vaine, et sans adresse, puisque je ne pouvais démentir ma promesse. Angélique. Quel était donc ton but, Alidor? D'attendre ici le bruit que les premiers soupçons auront bientôt produit, et, d'un autre côté, me jetant à la fuite, divertir de vos pas leur plus chaude poursuite. Angélique. Mais enfin, Alidor, tes gens se sont mépris. Alidor. Dans ce coup de malheur, et confus et surpris, je vois tous mes desseins succéder à ma honte, mais il me faut donner quelque ordre à ce mécompte. Permettez, Angélique. Cependant, à qui me laisses-tu? Tu frustres donc mes vœux de l'espoir qu'ils ont eu, et ton manque d'amour de mes malheurs complices, m'abandonnant ici, me livre à mon supplice? L'hymen. Ah, ce mot seul me réduit aux abois. D'un amant odieux me va soumettre aux lois, et tu peux m'exposer à cette tyrannie? De l'erreur de tes gens, je me verrai puni. Alidor. Nous préserve le ciel d'un pareil désespoir, mais votre éloignement n'est plus en mon pouvoir. J'en ai manqué le coup, et ce que je regrette, mon carrosse est parti, mes gens ont fait retraite. À Paris et de nuit, une telle beauté, suivant un homme seul, est mal en sûreté. D'Horaste, ou par malheur quelque rencontre pire, me pourrait arracher le trésor où j'aspire. Évitons ces périls en différant d'un jour. Angélique. Tu manques de courage aussi bien que d'amour, et tu me fais trop voir par ta bizarrerie le chimérique effet de ta poltronnerie. Alidor, quel amant, n'ose me posséder. Alidor. Un bien si précieux se doit-il hasarder, et ne pouvez-vous point d'une seule journée retarder le malheur de ce triste hyménée? Peut-être le désordre et la confusion qui naîtront dans le bal de cette occasion le remettront pour vous, et l'autre nuit, je jure, Angélique, que tu seras encore ou timide ou parjure, quand tu m'as résolu à tes intentions, lâche, t'ai-je opposé tant de précautions? Tu m'adores, dis-tu, tu le fais bien paraître, rejetant mon bonheur ainsi sur un peut-être. Alidor. Quoi cause mon amour, appréhendé pour vous, puisque vous le voulez, fuyons, je m'y résous, et malgré ces périls... Mais on ouvre la porte. Alidor s'échappe, et Angélique le veut suivre, mais Doraste l'arrête. C'est Doraste qui sort, et nous suit à main forte. Scène 7. Quoi, ne m'attendre pas? C'est trop me dédaigner. Je ne viens qu'à dessein de vous accompagner. Car vous n'entreprenez pas si matin ce voyage, que pour vous préparer à notre mariage. Encore que vous partiez beaucoup devant le jour, vous ne serez jamais assez tôt de retour. Vous vous éloignez trop, vu que l'heure nous presse. Infidèle, est-ce là me tenir ta promesse? Angélique. Eh bien, c'est te trahir. Penses-tu que mon feu d'un généreux dessein te fasse un désaveu? Je t'acquis par dépit, et perdrai avec joie mon désespoir à tous m'abandonner en proie. Et lorsque d'Alidor je me vis outragé, je fis arme de tout afin de me venger. Tu t'offris par hasard, je t'acceptais de rage, je te donnais son bien, et non pas mon courage. Ce change à mon courroux jetait un faux appât, je le nommais sa peine, et c'était mon trépas. Je prenais pour vengeance une telle injustice, et dessous ses couleurs j'adorais mon supplice. Aveugle que j'étais, mon peu de jugement ne se laissait guider qu'à mon ressentiment. Mais depuis, Alidor m'a fait voir que son âme, en feignant un mépris, n'avait pas moins de flamme. Il a repris mon cœur en me rendant les yeux, et soudain, mon amour m'a fait haïr ces lieux. Doraste. Tu suivais Alidor? Angélique. Ta funeste arrivée en arrêtant mes pas de ce bien m'a privé. Mais si, Doraste, tu le suivais. Angélique. Oui, fais tous tes efforts. Lui seul aura mon cœur, tu n'auras que le corps. Doraste. Impudente, effrontée autant comme traîtresse, de ce cher Alidor tiens-tu cette promesse? Est-elle de sa main parjure? De bon cœur j'aurais cédé ma place à ce premier vainqueur, mais suivre un inconnu, me quitter pour Cléandre?
Angélique. Pour Cléandre? D'Horaste. J'ai tort. Je tâche à te surprendre. Vois ce qu'en te cherchant m'a donné le hasard. C'est ce que dans ta chambre a laissé ton départ. C'est là qu'au lieu de toi, j'ai trouvé sur ta table de ta fidélité la preuve indubitable. Lis, mais ne rougis point, et me soutiens encore que tu ne fuis ces lieux que pour suivre Alidor. Billet de Cléandre à Angélique. Angélique lit. Angélique, reçois ce gage de la foi que je te promets qu'un prompt et sacré mariage unira nos jours désormais. Quittons ces lieux, chère maîtresse, rien ne peut que ta fuite assurer mon bonheur, mais laisse au tien cette promesse pour sûreté de ton honneur, afin qu'ils en puissent apprendre que tu suis ton mari lorsque tu suis Cléandre. Cléandre. Angélique. Que je suis mon mari lorsque je suis Cléandre? Alidor est perfide, ou d'Horaste l'imposteur. Je vois la trahison et doute de l'auteur, mais pour m'en éclaircir, ce billet doit suffire. Je le pris d'Alidor, et le pris sans le lire, et puisqu'à m'enlever son bras se refusait, il ne prétendait rien au larcin qu'il faisait. Le traître! J'étais donc destiné à Cléandre. Hélas! Mais qu'à propos le ciel l'a fait méprendre, et ne consentant point à ses lâches desseins, met au lieu d'Angélique une autre entre ses mains. D'Horaste. Que parles-tu d'une autre en ta place ravie? Angélique. J'en ignore le nom, mais elle m'a suivi, et ce qui m'attendait dans l'ombre de la nuit, d'Horaste. C'en est assez, mes yeux du reste m'ont instruit. Autre n'est que Phyllis, entre leurs mains tombée. Après toi de la salle, elle s'est dérobée. J'arrête une maîtresse, et je perds une sœur. Mais allons promptement après le ravisseur. Scène 8. Angélique. Dure condition de mon malheur extrême. Si j'aime, on me trahit. Je trahis si l'on m'aime. Qu'accuserais-je ici d'Alidor ou de moi? Nous manquons l'un et l'autre également de foi. Si j'ose l'appeler lâche, traître, parjure, ma rougeur aussitôt prendra part à l'injure, et les mêmes couleurs qui peindront ces forfaits, des miens en même temps exprimeront les traits. Mais quel aveuglement nos deux crimes égalent, puisque c'est pour lui que je suis déloyal. L'amour m'a fait trahir, qui n'en trahirait pas, et la trahison seule a pour lui des appas. Son crime est sans excuse, et le mien pardonnable. Il est 2 fois, que dis-je, il est le seul coupable. Il m'a prescrit la loi, je n'ai fait qu'obéir, il me trahit lui-même et me force à trahir. Déplorable Angélique, en malheur sans seconde, que veux-tu désormais? Que peux-tu faire au monde, si ton ardeur sincère et ton peu de beauté n'ont pu te garantir d'une déloyauté? D'Horaste tient ta foi, mais si ta perfidie a jusqu'à te quitter son âme refroidie, suis dorénavant de plus saine raison, et sans plus t'exposer à tant de trahison, puisque de ton amour on fait si peu de compte, va cacher dans un cloître, et tes pleurs, et ta honte. Acte 5. Scène première. Cléandre, Phyllis. Cléandre. Accordez-moi une grâce avant qu'entrer chez vous. Phyllis. Vous voulez donc enfin d'un bien commun à tout? Craignez-vous qu'à vos feux ma flamme ne réponde? Et que puis-je vous haïr si j'aime tout le monde? Cléandre. Votre bel esprit raille, et pour moi seul cruel, du rang de vos amants sépare un criminel. Toutefois mon amour n'est pas moins légitime, et mon erreur du moins me rend vers vous sans crime. Soyez, quoi qu'il en soit, d'un naturel plus doux. L'amour a pris le soin de me punir pour vous. Les traits que cette nuit il trempait de vos larmes ont triomphé d'un cœur invincible à vos charmes. Phyllis. Puisque vous ne m'aimez que par punition, vous m'obligez fort peu de cette affection. Cléandre. Après votre beauté sans raison négligée, il me punit bien moins qu'il ne vous a vengé. Avez-vous jamais vu des seins plus renversés? Quand j'ai la force en main, je me trouve forcé. Je crois prendre une fille et suis pris par une autre. J'ai tout pouvoir sur vous et me remets au vôtre. Angélique me perd quand je crois l'acquérir. Je gagne un nouveau mal quand je pense guérir. Dans un enlèvement, je hais la violence. Je suis respectueux après cette insolence. Je commets un forfait et n'en saurais user. Je ne suis criminel que pour m'en accuser. Je m'expose à ma peine et négligeant ma fuite, aux vôtres offensés, j'épargne la poursuite. Ce que j'ai pu ravir, je viens le demander, et pour vous devoir tout, je veux tout hasarder. Phyllis. Vous ne me devrez rien, du moins si j'en suis cru, et si mes propres yeux vous donnent dans la vue, si votre propre cœur soupire après ma main, vous courez grand hasard de soupirer en vain. Toutefois, après tout, mon humeur est si bonne, que je ne puis jamais désespérer personne. Sachez que mes désirs, toujours indifférents, iront sans résistance au gré de mes parents. Leur choix sera le mien, c'est vous parler sans feinte. Cléandre. Je vois de leur côté même sujet de crainte. Si vous me refusez, m'écouteront-ils mieux? Phyllis. Le monde vous croit riche, et mes parents sont vieux. Cléandre. Puis-je sur cet espoir? Phyllis. C'est assez vous en dire. Scène 2. Alidor, Cléandre, Phyllis. Alidor. Cléandre a-t-il enfin ce que son cœur désire, et ses amours changés par un heureux hasard, de celui de Phyllis sont-ils pris quelque part? Cléandre.
Cette nuit tu l'as vue en un mépris extrême, et maintenant, amie, c'est encore elle-même, son orgueil se redouble étant en liberté, et devient plus hardi d'agir en sûreté. J'espère toutefois, à quelque point qu'il monte, qu'à la fin, Phyllis. Elle rentre, et Cléandre, la voulant suivre, Alidor l'arrête. Cependant que vous lui rendrez compte, je vais voir mes parents, que ce coup de malheur, à mon occasion, accable de douleur. Je n'ai tardé que trop à les tirer de peine. Alidor. Est-ce donc tout de bon qu'elle t'est inhumaine? Cléandre. Il la faut suivre. Adieu. Je te puis assurer que je n'ai pas sujet de me désespérer. Va voir ton Angélique, et la compte pour tienne, si tu la vois d'humeur qui ressemble à la sienne. Alidor. Tu me la rends enfin? Cléandre. Doraste tient sa foi, tu possèdes son cœur. Qu'aurait-elle pour moi? Quelques charmants appas qui soient sur son visage, je n'y saurais avoir qu'un fort mauvais partage. Peut-être qu'elle croirait qu'il lui serait permis de ne me rien garder, ne m'ayant rien promis. Il vaut mieux que ma flamme à son tour te la cède. Mais derechef, adieu. Scène 3, Alidor. Ainsi, tout me succède. Ses plus ardents désirs se règlent sur mes vœux. Il accepte Angélique et la rend quand je veux. Quand je tâche à la perdre, il meurt de m'en défaire. Quand je l'aime, elle cesse aussitôt de lui plaire. Mon cœur prêt à guérir, le sien se trouve atteint. Et mon feu rallumé, le sien se trouve éteint. Il aime quand je quitte, il quitte alors que j'aime. Et sans être rivaux, nous aimons en lieu même. C'en est fait, Angélique, et je ne saurais plus rendre contre tes yeux des combats superflus. De ton affection, cette preuve dernière reprend sur tous mes sens une puissance entière. Les ombres de la nuit m'ont redonné le jour, que j'eus de perfidie et que je vis d'amour. Quand je sus que Cléandre avait manqué sa proie, que j'en eus de regrets et que j'en ai de joie, plus je t'étais ingrat, plus tu me chérissais, et ton ardeur croissait, plus je te trahissais. Aussi, j'en fus honteux et confus dans mon âme. La honte et le remords rallumèrent ma flamme. Que l'amour pour nous vaincre a des chemins divers, et que malaisément on rompt de si beaux fers. C'est en vain qu'on résiste au trait d'un beau visage. En vain à son pouvoir, refusant son courage, on veut éteindre un feu par ses yeux allumés, et ne le point aimer quand on s'en voit aimer. Sous ce dernier appât, l'amour a trop de force. Il jette dans nos cœurs une trop douce amorce, et ce tyran secret de nos affections saisit trop puissamment nos inclinations. Aussi, ma liberté n'a plus rien qui me flatte. Le grand soin que j'en eus partait d'une âme ingrate, et mes desseins, d'accord avec mes désirs, à servir Angélique, ont mis tous mes plaisirs. Mais hélas, ma raison est-elle assez hardie pour croire qu'on me souffre après ma perfidie? Quelque secret indistinct à mon bonheur fatal ne l'apporte-t-il point à me vouloir du mal? Que de mes trahisons elle serait vengée, si comme mon humeur la sienne était changée? Mais qui la changerait, puisqu'elle ignore encore tous les lâches complots du rebelle Alidor? Que dis-je malheureux? Ah, c'est trop me méprendre. Elle en a trop appris du biais de Cléandre. Son nom au lieu du mien en ce papier souscrit ne lui montre que trop le fond de mon esprit. Sur ma foi, toutefois, elle le prit sans lire, et si le ciel vengeur contre moi ne conspire, elle s'y fit assez pour n'en avoir rien lu. Entrons, quoi qu'il en soit, d'un esprit résolu. Dérobons à ses yeux le témoin de mon crime, et si pour l'avoir lu sa colère s'anime, et qu'elle veuille user d'une juste rigueur, nous savons les moyens de regagner son cœur. Scène 4. Doraste, Lycante. Doraste. Ne sollicite plus mon âme refroidie, je méprise Angélique après sa perfidie. Mon cœur s'est révolté contre ses lâches traits, et qui n'a point de foi n'a point pour moi d'attrait. Veux-tu qu'on me trahisse, et que mon amour dure? J'ai souffert sa rigueur, mais je hais son parjure, et tiens sa trahison indigne à l'avenir, d'occuper aucun lieu dedans mon souvenir. Calidor la possède. Il est traître comme elle. Jamais pour ce sujet nous n'aurons de querelle. Pourrais-je avoir raison, lui voulant quelque mal, de m'avoir délivré d'un esprit déloyal? Ma colère l'épargne, et n'en veut qu'à Cléandre. Il verra que son pire était de se méprendre, et si je puis jamais trouver ce ravisseur, il me rendra soudain et la vie et ma sœur. Lycante. Faites mieux, puisqu'à peine elle pourrait prétendre une fortune égale à celle de Cléandre, en faveur de ses biens, calmez votre courroux, et de son ravisseur faites-en son époux. Bien qu'il lui fait dessein sur une autre personne, faites-lui retenir ce qu'un hasard lui donne. Je crois que cet hymen pour satisfaction plaira mieux à Phyllis que sa punition. Doraste. Nous consultons en vain, ma poursuite est en vaine. Lycante. Nous le rencontrerons, n'en soyez point en peine. Où que soit sa retraite, il n'est pas toujours nuit, et ce qu'un jour nous cache, un autre le produit. Mais Dieu, voilà Phyllis qui l'a déjà rendu. Scène 5. Phyllis, Doraste, Lycante. Doraste. Ma sœur, je te retrouve après t'avoir perdu, et de grâce quel lieu me cache le voleur, qui pour s'être mépris a causé ton malheur, que son trépas, Phyllis, tout beau, peut-être ta colère, au lieu de ton rival, en veut à ton beau-frère.
En un mot, tu sauras qu'en cet enlèvement, mes larmes m'ont acquis Cléandre pour amant. Son cœur m'est demeuré pour peine de son crime, et veut changer un rapt en amour légitime. Il fait tous ses efforts pour gagner mes parents. Et s'il les peut fléchir, quant à moi, je me rends. Non, à dire le vrai, que son objet me tente. Mais mon père content, je dois être contente, tandis par la fenêtre, ayant vu ton retour, je t'ai voulu sur l'heure apprendre cet amour, pour te tirer de peine et rompre ta colère. Doraste. Crois-tu que cet hymen puisse me satisfaire? Phyllis. Si tu n'es ennemi de mes contentements, ne prends mes intérêts que dans mes sentiments. Ne fais point le mauvais, si je ne suis mauvaise, et ne condamne rien à moins qu'il me déplaise. En cette occasion, si tu me veux du bien, c'est à toi de régler ton esprit sur le mien. Je respecte mon père, et le tiens assez sage, pour ne résoudre rien à mon désavantage. Si Cléandre le gagne, et m'en peut obtenir, je crois de mon devoir, Lycante. Je l'aperçois venir. Résolvez-vous, monsieur, à ce qu'est le désir. Scène 6. Doraste, Cléandre, Phyllis, Lycante. Cléandre. Si vous n'êtes d'humeur, madame, à vous dédire, tout me rit désormais, j'ai leur consentement. Mais excusez, monsieur, le transport d'un amant, et souffrez qu'un rival, confus de son offense, pour en perdre le nom, entre en votre alliance. Ne me refusez point un oubli du passé, et son ressouvenir à jamais effacé, bannissant toute aigreur, recevez un beau-frère, que votre sœur accepte après l'aveu d'un père. Doraste. Quand j'aurai sur ce point des avis différents, je ne puis contredire au choix de mes parents. Mais outre leur pouvoir, votre âme généreuse, et ce franc procédé qui rend ma sœur heureuse, vous acquièrent les biens qu'ils vous ont accordés, et me font souhaiter ce que vous demandez. Vous m'avez obligé de m'ôter Angélique, rien de ce qui la touche à présent ne me pique. Je n'y prends plus de part après cette trahison, je l'aimais par malheur et la hais par raison. Mais la voici qui vient, de son amant suivi. Scène 7, Alidor, Angélique, Doraste, etc. Alidor. Finissez vos mépris ou m'arrachez la vie. Angélique. Ne m'importune plus, infidèle. Ah, ma sœur, comment as-tu pu sitôt tromper ton ravisseur? Phyllis à Angélique. Il n'en a plus le nom. À son feu légitime, autorisé des miens, en efface le crime. Le hasard me le donne, et changeant son dessein, il m'a mise en son cœur aussi bien qu'en ses mains. Son erreur fut soudain de son amour suivie, et je ne l'ai ravi qu'après qu'il m'a ravi. Jusque-là, tes beautés ont possédé ses vœux, mais l'amour d'Alidor faisait taire ses feux. De peur de l'offenser et te cachant son martyre, il me venait conter ce qu'il ne t'osait dire. Mais nous changeons de sort par cet enlèvement. Tu perds un serviteur, et j'y gagne un amant. Doraste à Phyllis. Dis-lui qu'elle en perd deux, mais qu'elle s'en console, puisqu'avec Alidor, je lui rends sa parole. Satisfaite sans crainte à vos intentions, je ne mets plus d'obstacle à vos affections. Si vous faussez déjà la parole donnée, que ne feriez-vous point après notre hyménée? Pour moi, malaisément, on me trompe 2 fois. Vous l'aimez, j'y consens, et lui cède mes droits. Alidor. Puisque vous me pouvez accepter sans parjure, pouvez-vous consentir que votre rigueur dure? Vos yeux sont-ils changés? Vos feux sont-ils éteints? Et quand mon amour croît, produit-il vos dédains? Voulez-vous... Angélique. Déloyale. Cesse de me poursuivre. Si je t'aime jamais, je veux cesser de vivre. Quel espoir mal conçu te rapproche de moi? Aurais-je de l'amour pour qui n'a point de foi? Doraste. Quoi? Le bannissez-vous parce qu'il vous ressemble? Cette union d'humeur vous doit unir ensemble. Pour ce manque de foi, c'est trop le rejeter, et ne la pratiquer que pour vous imiter. Angélique. Cessez de reprocher à mon âme troublée la faute où le porta son ardeur aveuglée. Vous seul avez ma foi, vous seul à l'avenir pouvez à votre gré me la faire retenir. Si toutefois, après ce que j'ai pu commettre, vous me pouvez haïr jusqu'à me le remettre, un cloître désormais bornera mes desseins. C'est là que je prendrai des mouvements plus sains. C'est là que, loin du monde et de sa vaine pompe, je n'aurai qui tromper, non plus que qui me trompe. Alidor. Mon souci. Angélique. Tes soucis doivent tourner ailleurs. Phyllis. De grâce, prends pour lui des sentiments meilleurs. Doraste. Nous leur nuisons, ma sœur. Hors de notre présence, elle se porterait à plus de complaisance. L'amour seul assez fort pour la persuader ne veut point d'autre tiers à les raccommoder. Cléandre. Mon amour, ennuyé des yeux de tant de monde, adore la raison où votre avis se fonde. Adieu, belle Angélique, adieu. C'est justement que votre ravisseur vous cède à votre amant. Doraste. Je vous eus par dépit, lui seul il vous mérite. Ne lui refusez point à ma part que je lui quitte. Phyllis. Si tu t'aimes, ma sœur, fais-en autant que moi, et laisse à tes parents à disposer de toi. Ce sont des jugements imparfaits que les nôtres. Le cloître a ses douceurs, mais le monde en a d'autres, qui pour avoir un peu moins de solidité, n'accommode que mieux notre instabilité. Je crois qu'un bon dessein dans le cloître te porte, mais un dépit d'amour n'en est pas bien la porte, et l'on court grand hasard d'un cuisant repentir de se voir en prison sans espoir d'en sortir. Cléandre. N'achèverez-vous point?
Phyllis. J'ai fait, et vais vous suivre. Adieu, par mon exemple, apprends comme il faut vivre, et prends pour Alidor un naturel plus doux. Angélique. Cléandre, Doraste, Phyllis et Lycanthe rentrent. Rien ne rompra le cou à quoi je me résous. Je me veux exempter de ce honteux commerce où la déloyauté si pleinement s'exerce. Un cloître est désormais l'objet de mes désirs. L'âme ne goûte point ailleurs de vrais plaisirs. Ma foi, qu'avait Doraste, engageait ma franchise, et je ne vois plus rien, puisqu'il me l'a remise, qui me retienne au monde, ou m'arrête en ce lieu, cherche une autre à trahir, et pour jamais, adieu. Scène 8. Alidor, stances en forme d'épilogue. Que par cette retraite elle me favorise, alors que mes desseins cèdent à mes amours, et qu'il ne saurait plus défendre ma franchise, sa haine et ses refus viennent à leur secours. J'avais beau la trahir, une secrète amorce rallumait dans mon cœur l'amour par la pitié. Mes feux en recevaient une nouvelle force, et toujours leur ardeur en croissait de moitié. Ce que cherchait par là mon âme peu rusée, de contraires moyens me l'ont fait obtenir. Je suis libre à présent qu'elle ait désabusé, et je ne l'abusais que pour le devenir. Impuissant ennemi de mon indifférence, je brave, vain amour, ton débile pouvoir. Ta force ne venait que de mon espérance. Et c'est ce qu'aujourd'hui m'ôte son désespoir. Je cesse d'espérer et commence de vivre. Je vis dorénavant puisque je vis à moi. Et quelque doux assaut qu'un autre objet me livre, c'est de moi seulement que je prendrai la loi. Beauté, ne pensez point rallumer ma flamme. Vos regards ne sauraient asservir ma raison. Et ce sera beaucoup emporté sur mon âme s'ils me font curieux d'apprendre votre nom. Nous feindrons toutefois pour nous donner carrière, et pour mieux déguiser, nous en prendrons un peu, mais nous saurons toujours rebrousser en arrière, et quand il nous plaira, nous retirer du jeu. Cependant, Angélique, enfermant dans un cloître ces yeux dont nous craignions la fatale clarté, les murs qui garderont ces tyrans de paraître serviront de rempart à notre liberté. Je suis hors de péril, qu'après son mariage, le bonheur d'un jaloux augmente mon ennui, et ne serai jamais sujet à cette rage qui naît de voir son bien entre les mains d'autrui. Ravi qu'aucun n'en ait ce que j'ai pu prétendre, puisqu'elle dit au monde un éternel adieu, comme je la donnais sans regret à Cléandre, je verrai sans regret qu'elle se donne. Adieu.